Assalamu alaykum, rusu dirafi bada kinkine katatan tubuko barti dagu arxiba dagu ne tofim sin hide seno dagi mashasa. Gabuti dowlata batke baddi cadmcaane ke tunnah batke badda fitte gittah tanim le waxaysir xaagita harxatenim mango. Aki caraka dabbo mara xaagi dabbo gittah tanim Italia la tawaya hu eni i saxa kinni igaxisem. Abuk sutenin dagi masxasa daga dafukutu yarasi dagu gabuti dowlata waxaysir xaddulu timiddigehtan baado kinniku baddi waadullo taddomehtan dagitte kinni tasakuna dagi cidmollo dayo senumuyi tawaya atugaxtekin harsedaka gumcate kinni sitale habinu. Rasulu aki caraka waxaysir hihi. Rasulu cunda huriye badaka amullo waxaysirih sinambita gudurute fanna sinambita manah keni mangumuye tutiya agatadaylu mangum matabla. Afak waxaysirih yamateh yammari nabam elegirah yana marakib keni tuh kaduna gubatilo karabaye sablublonyo racateh tana gudurute ili fadin tana keni ken kah biyanama. Tokkeli waxaysir xaagida gudurulo cabah yana numkini dagusenimiye tawaya takkeli beyihah yammari inkih afak yamateh yammar kenim aduysi. Badala cado mari yawcih, maggum cado garnik maggu. Ni lekabuku, moyen lekabuku, ni nagginommeha, gennu mududna. Kattok badala cado mari maggu. Kattoku cadagah gede tadat, kulluntah gede marakna nokkala. Turisi yawcenim dek dago. Inkinna xagay dago badanu, eddenan galem, gele inkin eddemanan. Cado mari kullu waqti geda. Kemis kemisil. Tonala hurile mari cadaga geya. Sableblon gedana. Maskalle. Maggo baado gedan. Raisalitani. Lakin marax yani. Addana hafawa kad cusba turisar xiligaxe. Cado mara geda. Lemar bakhafik yamba. Rasulu waxaysirih gedan baditte timiddigiki Carta Plus dhicsitahtan batkinni kaduna xiggi laksini hidayosanu. Carta Plus yabnik Carta Plus Jibuuti magaala 50 kilometr raaca. 34 kilometr geddek gamadal kaadu tunnaha Cart dir gitay route nationale 1 yadhigenik dhamnah kaadu migdafan gedda. Tuhuk wadiri aka giti tunna wical kubaha dhamnah tawce 11 kilometr gedda kudir Carta kinni fan gedda. Tokkel namma dacar yani darray kah yanah yanin wicayti dacarke der cela yanah yanin dacar kinni tani. Tokkel barri maritte wadul laxayi illi galleh yan maritte kaadu madabahtana. Carta Plage tugaxa itek barsaleh yan plage kaldacalila kaadu tunna afat kaktanihtan badaf kinni. Tama badabah tugaxa itek tukkal gitak gedak yamateni hinnama kaadu baddi wadulu merratut gedana Qubbetil Kharabay tunna kaadu ilded yab adxuk bad kinni kaadu tani. Tama baditte tugaxa iteki deflihi dogowac kinni kaadu aka baditte gedanamay. Badal tabulih iddaka tunna Axmed Xummed kinni kaadu tama reportage massusu ugeddem. Axmed Xummed tamakkel kaaduna abbihyan tamumike abulluhyanin kaaduna kaddam kattimce haweni wamat yabi. Tamakkel kaadu garsim hinnaya, deflih ginni dabcakak yanahyin arax kinni kaaduna agede yimetimiy. Xelwaytuh kaadu kak yublem maliy giruh kaadu tamakkel obeh. Tama madab kaadu bada elli obehyan araxal fatete lehyan lum kaadu kah warisakay. Akam hinnama wusarnah gubet bada tugaxa iteki. Sabuh hinnah tanim uy bada gubak ugutta tanih tuhim kaadu wusarnah cunda fadetatke tuhimik gudu dagusah gidi hewaytam kinni kah warsimiy deflihi tugid babinit tanim kinni kalluk edyabim. Carta Plage gaxa innik Carta Plage al kaadu tunna maggu bisulehyan kullum yani rekan balen adxu kaadu tunna nikadda rekan kinni kak tanim. Tama bad tamakkel kah tablinna baddi gaddalinu addal kaktani cadmecehtan bisulehtan duyyitik kullum tikkik maggum kinni kaaduna elletani yassalel cini mecemike. Amma kullum tugah ittek coofa yenek akro yenek hinna kaadu meeru oofkah yanah yen kullumuy akron kih kinna kaadunakkak geytintam. Diggaluk baal rekkan baalen madal ah hinna kaadu yablen faramarah tugah ittek defilih tama rekkan baalen décembre ke février kinna kaaduna tama badal mangih geytimam. Carta bada tonna maggo waadul kullunti elleyani kaacoh suninah rekkan baaleni ataway ta nibadittek maggo arocal kaadu ambulle wayyaha mangih kinni décembre février hinna kaaduna novembre ila mars kinni geytimam. Jubuuti daylu tonnah kaaduna tama bada amma ittek tamahim kaadu able mo'anay baddi gaddalino rataluk kinni kaaduna limiy kaddi kaddi rekkan baalen kaadu yablen farah yammarah tugah itteki novembre alsay mars alsi fanat kinni kaaduna oobanam badal to badah yamaateni faddintamay maggi maggi kaadtonna mangaafah tanihtan kullumitti cadmece kinni kaadu elle ablottunu duddaanam. Bada kaddal kahna adhigennah manggo cayawaanaat tani kinnihim maya rekkan baalan kaki yanah baddi nabur wugittamat kinni yabenumuy baddi nabur fiiruku dhadhaaraka cunda karmalalle 10 ke 10 meter kinni yakkimi caalam waadul kaaduna badda daltan kullunku dhadhaarah inkih naba kullunta kinni haddafukutu gumcati kinni habelen. Dhadhaarah 10 ke 10 meter kinni cunda marinul takkih tanima rekkan baaleniy manggo kullum kinni taxmimiy manggom kinni kaaduna badal udurutah tanimiy kulli badal mageytinta. Rekkan baalena binaadanti badal bahtama maliy isih nabahtana kulluntay cadmece masalalacah manggo marikah yamaati kinni. Tawaya is elle geytintah tanima October alsa ke Mars alsah deflihi carta plage fan kinni ahasitah tanimiy tokkel manggo kinni yamaatenim. Tokkeli cadmocuk elle suganah yanina aracala waxay sirih yamaatih yammari manggom kinni kin yablih yanim. Tokkeli badal gillabi abah yana mari huurita tabah yana gillabi nabam kinni kembiya kamma adhigi kalaha. Tootiyata Gabuuti cukuumata kusituhu rekkan baalena geytintah tana aysitte huuritat gillabi abah yana maraka sinni gillabi elle abanam faddintana ke kenit elle boodi waanana kinni kin yaybullenim. Sanatal inkadatamatih tana rekkan baaleni waxay sir mari nabam kinni tet kecnimiy elle aninanim wacdina tasaawir kinni tet elle haanamay elle dhayyubakay nabam kinni tet digrisanah yaninim. Manggo waqti sugi way tawaya yamaatih yammari tet asalalacah manggo kinni yamaatenim. Tokkel tasaawir barsaluk kinni tet elle haanah yaninimiy tuh inkih afabbaadhuku giddirbaadhuku yamaatih yammaray tuh Australiay, Amerikay, Europa ke Afrikaka yamaatih yammari inkih tokkel kinni tet agiyah yanimiy nagat dhaylu laakin tokket masukta. Maaluh tugahteki tokke fana gedoonuh way tokke fanaha tootiya yabloonuh kaddam kinna kinni sinamaka biyanah yaninim agat dhaylulu. Waxay sir xaakida mandur dadalla ke rasuh kaddam dhictahamaya agat dhaylu kin agatalla tanim yaadhigenim aysuku taysi. Taway inkih nabahtana kulluntay tu sinamal baahi waytah elle faddintanal cadmocuku tani taway buulataka buulatah tet daxayri ke tet iktanihtan gidih abanam faddintamat macarluk kinni elle geytintah tan carta gudurul tetih abanah yaninim. Sisikuku cundaaneytay kinni waya tet daxrisaanamih taamake malake makkut inkih kinni geytimaanamay tokkeli baddi candey maarin kinni tetih faddimitamih daxayrihtamata ette geytiman. Tokkela Dhaagusina Cabdu tawaya dhergita kinni usun kak yamaatinih yaninimi imaya maarin ke ken daxayrihtamat geytimah yammari macarluk ken daxrisaanam caddusi. Rekkan baalen binaadanti badal bahtana maliy tet tacbisaanah tet agdhisi waanamaka taysimani waytam kinni caddusim. Tet daxayri ke tetih faddimitama wahan gamsihi wazaarata nelli xattihi tetih daxayrihi faddimitamih abtut gede sanatay takke edde geytimnah tuhukko amulu tetih faddimitam inkih aracal kinni haynam. Rekkan baalena ni rasul geytintah tana saacatitti carta plage yamaatih yana ammaraka faddimitah tana daxayri ke abanam faddintam inkih kinni ken naysidhigih iyyem. Akki cađaka badda addaltan gaddalino kee xayraatiki kullumuk kalah addal taciisim mango coolittek tawayah tugahtiki takayto kinni sinih dayyosennom. Aku garbo kinni edde yaabennommo. Tama garboh tugahteki badaka Ceral taabukehtan garboy nabam waxay sirih yamaateh yan mari kah yamaateh wogittoh kah yamaateni yanin garbo kinni. Tama garboyu badaka Ceray badaka addal taabukehtanih tugahteki maggom alwe edde gahtahtan garboyu alwe edde tandarreh aftoya dabcah inkih lehtani kinni. Toh takay garbo. Takay garboh tugahtek ne Rasullo maggom kinni tanimi ya maggih cayyu rakakay kinni elle geytintamma. Godoriyay cayyuk 21 kilometrik dagat racca ittahtani kinni garbo elle maggomuy tohukkal amuscake maskalley cangaaruy siyyaanal inkih kinni garbo tanim takay garbo. Tama carah tugahteki le badat elle cađittahtan arcal taabukeh bad hafto elle leh yan arcal ma mangoy. Tokkeli maggo alwey kimmiriy cakaakiriy tohukkal kullum edde yandarre tama carat. Tama carah garboh tugahteki badda addala car macaane car lehtan cara kinni. Takay carah tugahteki maggo gero kinni is akah tanimma. Tohukkal badak addal taabukeh qissif koqaalya kak iyyaanah yanin cara kinni. Tama carah tugahteki badak Afal kaadu taabukehiy badak Ceral elle taabukehtan arcala bisoh magedday elle to Ceral kinni tandarreh garbo takkeh tanimma. Tama carah tugahteki maggom baaco elle aninnaanih innala tonnal gacak kinni taabukeh tanimiy. Is nicnat waytam mali, dabaacat waytam mali. Tama cara sanatala nabam tandarrehtan cara kinnihiy nabam tamaggehtan caray garbo takkehtani kinni. Malicna booluy bacara boolih ektar kinni elle geytintamma. Tama garboh tugahteki takay garbo kinnuku tasaaku saadah kinni geddah tanimiy toh akah kinnimi. Baarol ayyunti elle yamaggeh yan arcala toh badak Afal dabaaca elle tanihtan arcala tama carata toh nabam kinni booddah tanimiy garucu akak abeeniki hinnay kaadu saci yokmekiy tama garbo toh inkih saadah beytah tanim kinni. Tama garbo elle saadah tanimi letet gubat gahtah tandarrehtan alweh toh kaadu ma micey. Gabooti isi ile caraka bucuce wazaaratta nammal fikke ficeyli gidaha cusba maluuli kinni aracata akah hayteh tanimiy toh inkihi tama garbo saade kaloonoh kinni. Bucuce wazaarattah tugahteki maggo maluuliyi ikraaro kak abtehtani aracal lehtani tugahteki toh inkih tama garboh tasaaku teetit tanihtana tuddici aaraguku toh tasaaku cataanah yaninim kinnihiy tamahah tugahteki aaksarro elle andabbuk raacenno. Elle cabolu badda addal tonnah taciishehtan cayawaanattaka muwet kak iyyaana kalli dagi taway kaadunah badda Afal mangi taciishe tonnah badak tawcehtanimih aftoh leh iyyah taddomehtan dhaago kaadunah Ciggila Kaamilneh dayyosenem. Asaaku ta dhaagul sinih edde yaabennom kallida kinni. Kallida tonnah cunda tiyah tani kadda kallida kaadu kak tani afti cisi lehtan tiyay hurdi lehtan kallida kaadu tani. Kallida tugaca itteke diggaluku Faransawik baddi ceraatel geytinta tonnah kallida kaadu ina magaalal taciicu duddah weecayti cadal taciicu duddahtan ali kinni. Kallida ke tonnah tamakkel kah bullo haytanannah af casini af hurdin tiya kaadu kak tani addal mango gudoodah yanin. Tama kallida tugaca itteki kaddi kaddi badaf kaadu tonnah taceemilehiy is tonnah sinamallo kaadu taciicu duddahtan ali sinamak awa kaddam allo wayta kinni magaalol taciicu wayteke. Anayay anay ile tamakkel kaadu ina tet donguluk kinni tabben. Kallida tugaca ittek dayra tekkek badafih alwowi cunda alwowi kinni kaadu ina tonnah takmeh maacoh edde tanimiy cunda kullum kaadu tonnah badak hirgit duddah. Kallida tonnah amot lehtan dogo dogor kinni kaadu ina aka kadda kallidak elle badhasintam. Iska aqxuk sugninna mina damalluk magaalal kaadu taqic duddah tanna aliy badaafitte tekkek wecayte aqxittelin kihtet geyan. Is naba qonkululitoh tanicbeh tan waqay faxwaynalley aka alwa tekkek addatit kobteki inkih abaanah yanin deeruk gexa kaadu ina tohim gexxitam tibbimiyyan. Baddal tay bullike tay sabbih exa toh kaadu ina cubbusonuh wokinni kaada tama is abtah tan qonguloy ele tanih taninnih tiya xayyosaanama timeteeni. Tokkel tet madab gexeni tokkel kaxxa qonguloy tamakkel kaabbuk suggucteeninna sinam xayyotamih naqaboh abtem. Baddal tay bullike tay sabbih exa gexxeh tan taamah gexeh yammari tamah kooder kaadu ina qongulak bisoh iyyeni xeet celtah tan baaxoy inkih tonnah teed xayloy naalak sugte. Tokkel isittam tak haak bisol ibeddehaanakke matanay soola yaanam itta aqxuk wadirih gacaanamat imeteeni ibeddobisaanakke kaadu tonnah ted xayluk gexa kaadu ma suginna. Tokkel taabuke xaylo yubleeni naalay kaadu ina uxih akke wayte kaadu yubleeni toobuke duyyi kaadu tonnah sinniinaani fanna gexa tahimih baxasi kaadu mannal yakke yaanam tanih kinnih immeya cilmi caagida gexissah tan exa kulli inaake abba tamahim kaadu ina woysaraanah qongulu baxasaluku naalayti addat anih kah kinni kaadu yaaxigeenimi sinniinon tiihanay kaadu usun tonnal yaaxigenni. Kallidah tugaca itek inkih xiflih tittalluk buttah kinni sittalluk yaqiceenimi tonnah dowaanik lekkat kaadu haadaanah toh kaadu cunxa kullimitte yabbixoynu yaqmoonu kinni yayaqciteeni. Yey tawayte madaagti addafokot ulkinni tibennimuy tabar addafokot nihabsuh kaadu nihabuh kaadu na takke tifuntu massah nillisi geetim tama wah angamsih wazaarat tak todde taade makkaabeh yanna Diini Cabdalla Cumar kinni. Diini Cabdalla fiiruk, assalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Yey xiggiilak taway teelel tasakkuka habulak sugnennaha mangi tonnah wah angamsi caagidake biodiversité caagida wagittah tanimit kinni yaabak sugnemi aqxih baddi nabur tekkeki kalliiday takayto tekkek toh caagidit kinni amo gexak yaabak sugnemi kiihay. Taway Gabuuti doolat wah angamsi caagida daxarisooni hinnamay taway abulak sugnehnan baddi khayraatih duyye gamsoonuhu daxayrih axad araxat maxa kahloonu? Wah angamsi wazaarat fiilukuy baddaddal nibaaxu maxa barri cabar maggohuy, cuur la ruwe badal maggohumi tabbataha, fiiluku badal tanih tanimiki, alwa teke cuur tikeki, bukkak caytehi, tanim teedi dal tan kakittak naaxige. Namme akay projet kahlinohuy, takaya wo Qurcangaar beeqsuti garboh projet haynehi, maggo cuur nisubukehi, kaaduna wo Rokken Baalen Plage Cartal geytima, huurira ka ciddaamaka, huurira projet ka ciddaamaka, maggadda geysis ceelak, sensibilisation ceelaka, maggo taama abnehi, maggo sinam geysisnehi, away kaaduna cuso projet leysa kuna abdecelehi, bada wagga haytah tanimiki, cuso projet abdecenoh, wo projet data, taami tamar taamat kahenoh, taamal kaadu ken barsenoh, ede taami taanah yenala to kaadu ken axenohuy, tonnalay wah angamsi wazaarata, baddaddal tanih tanimi daxrisahay, mano dibu kaanam hinna maxa maggo bada taamilih yammari, caskar, baddi caskar tanih, gardeko tanih, maarin tanih, woysara, bucurim wazaarat kaadu tanihi, ittalluk taami tanahay, calgeynan daxrisnah. Yey, nammaha kahay taway Gabuuti shicbi wah anxaddol taxulleh tanim ma yaaxigeni, isin abtaanah tanin taamal kaaduna xato ceelak maxa baana? Gabuuti shicbi bad kaxxam ma yaaxiga. Nanu ninnihi barri manah nanu sabbataha bad kaxxam ma yaaxigay, baddaddal tanih tan macaane, xiflihi taaxige, kaxxam iddita tifidemi, afak imayteh yammara. Plage gexxiteeniki, Plage Carta gexxeeniki, muca gexxeeniki, xiflihi, afa marisiinih maggo sugel Yabuuti marakay. Woh kah tanimi nammaamay, fiiruk iggimay, namme ha kaaduna, Yabuuti mari kulli cadina dudda kah mulon kaadu maawli gammiki, plage gexxaanamiya, caadah kaadu nanu mannu, nunu plage gexxaanamay. Tonnala nanu kulli sanata, juin 5 kunutu, wah angamsi hayruhu, shicbi geysisnaha, a badda addaltenim cuullen kinni, ahim dagra faddah, adda cayri faddam kinnimi, ken geysinah ammeya, cecbi fiiruk badah kaddam mageray, giran waqdi kaaduna, wo badda addala, aluwwe biyaqtak kinnimi mecennah me adgan. Huurirat giranah ini waqdina, wo huuri borooci, kullum ciddah, caqaki taggileh, kooro taggileh tu giraka, ken geysisanam faddintah, haynam calgenama, geysis maggaddamnih immeya, uri hamanam faddintah. Yey din Cabdallah, taway takay garbo kinni kaaduna abulak sugnemi, takay garbo taway elle nableh nannal fincay baytih kinni geddama kaaha cusubukko saadisoduh maxaa raxat kah tabbideni? Takay garbo kaddam elle tanimi Kor Cangaro ke godoriyay, is maggom elle boolattemi Kor Cangaro. Kah boolattemi maxaa maggom elle tanihi, fiiruk rub dagguweh, is weeci leke baddil elle tanggelek elle, taabukemi, robsi daginaka buggaqteh, burtay caacay baaha kaaduna, wo bad tetfan culi kaltantanih, kaadu cuuri argiceenintanih, gaali yaqmintanih, maggontanimmeya, nanu wo Kor Cangari garbo, oku is kadda garboy, us inkaddal bihtam hinnammeya, ninnah dudnanka kabnehi, kafeh sugi cuuruk kallay, cusba cuuruku 30,000 kamo takkemi, elle nusukehi, elle taminnehi, godoriya garbol kaaduna, bucure wazarat kaaduna, tantamabtahay, wo cuuru, rabi cuur kallay, kafi cuur kallay, cusba cuuru isbuku hanam faddinta. Haya, ella cabolu hay taway, neka tattah yammaraka, fayu ceelak, aytil maxa kenik hayta? Aytil kenik hama bada kadda tuddi cele baaduh. Fiiruku kullun tani aqmikak genam baday. Nammehak waxay sirih yamaatem, mirifankak yamaatem baday. Tuh kinnuku bada daxadisanam faddintah. Guddaafa badalannak cidiwanam faddintah. Huurit girenik huuri borooci kulli kel cidiwanam faddintah. Kullum yibbireni kaaduna yabbireni faddinta kullum ke yabbiriwanam faddinta kullum yanihi. Tuh giraka, bada baaruk dadal eddiyanimi aaraguku, bad daxadisanam faddintah, hay calgeytanama bad daxadisa kenik kare. Kul sere gaddegeyye Diini Cabdallow. Tuh kaane katatak sugtetan toobuko resi daagu kinni udifanne degetimnamayye dikhlik yobukim kaftala ko doqu dhisitahtan anaakarayye heddenan uutalsak 28 ilaa 24 cundaaneti fanal akuk sugtek ella cabot kinni makteenim. Tama anaakaray diklikih madxinam kaftuti adxih muluduy abaytoy gallamoy gurcambusuy galafi ke dikhil eddanuku yemeeteni madxina dokolu fana kinni digirke tonna xarsel akuk sugtemi. Tama xarsa kulli sanatih addal kinni kaadu arax dhaksanamay massosem esporki cundaaneti wazaaratak gubak ade es dhicsitahtan egla kinni. Edde tenggelem esporki cundaaneti wazaaratak tolletan suculti fuuxata rakaakit direkterih yanna Cumar Xasan Cabdillaahi yobukik tonnaha prefe gubaytu yanna Cabdu Sanalase Cudmuy ade es egla habbah yanna Cabdalla Maxamed Xasan inkih kinni tokkel geetimak sugenima. Tokkel cundaaneti fanal kaaduna badhsalehtan digirwa ke anaakar kinni massosenimiye. Tama digirwa kaaduna ella cabol yeseh yammaraha kaadu galto kinni adhigak sugenim. Galafi, yobuki, muluduy, tuwacd inkih ama esporu tenggelenihi, tuwacdna nin esporu elle geetmah nahara kubba furuy, namma kaaduna lutte traditionnelle yanna caylay, krosuy, arday, krosuy, 1 kilometri abenihini. Madine xatte sponsor xadduluy, à savoir, secrétaire d'État à la jeunesse, ministre xattuni abenih, woysa mayu ti coupe xaddultekkek, médaille xaddultekkeki. Tokkel dikhil taraxtahtan yobukim kaftak abba gubat yanna Cabdu Sanalase Cudum kinni yabtim suk Cafar fatim kaadusita. Yobuki magaalah ellenan, innel yemeeteh yammaray, lexehaytu hadda. Kor gititi habaanah enini, digirketam kafafa ministerik. Yemeeteh yammaray, ama digiri kaddam neh tudica cundaanit alle geysisana, giti sécurité, lexehaytu hadda dadalaaduy, ke jeunesse sport fak yamaateh yammaray, directeur régional ak saakaada kenninah eni, kaddannah nitkak mece, wuhu uggedak cundaanita sécurité gitak elle daxarisan elle geysisna, namme hakaada sak fulaha, Ijjan caddo gabaka alisaanemih tiya geysis kaado cundaanit tabak mahseenih. Woh lu kaddam gadde keenih gexisnah ministeere keemih teeh yammaraake dadalaadoy kullu ad organizabtah tanihi ama caagidaay. Inni ke yuubo ki shicbi hafihmi aka kull sele gadda keenih gexisnah ni kaadi waanama esserraa kulli sanat. Elle takke elle kullu ad elle baaha kinannih baahanama netmece ummat elle geysiisaanah cundaaniti kaadunan teeresseddi akke bisoh madxo ni keddeten kaq nable. Dadalaado elle cattahah yammaritte kaaduna kull sele gadda gexisen gabadda segellinnaan mara inki homo gedaa. Togorrit raxataran damma kaftala raardixsittah tanna egla cagay waqti caddat masusin Digir Anaakarki baddi tunnah barti iskoolulu cundaanitet abakka sugenih yaninnem elle cabot kinni maktenim u tarsaka 20 keenamme aha attemeteh tan carra bik cusuh Digireke cundaaniti fanal randawo honot ractah tan barritte kaddak kah yemeteni kinni tamma Digirit yengelenimi. Tohokkal caddet indengeleh yammaraka randaka sous-préfet Adan Maxamed Dawduuj makaabanay rassi kasreke gabcasa mari macarnu kinni tamma Digirwat yengelenim. Tokkeli tamma Digirit carra aseeniki gamadal barra waane kinni masusenimi tamma waane kaaduna cad macuko kinni tekkem. Délinquance ke amehemik raacisana gidax baanamay. Taway raar cundaaniti. Anu kin hala marsi caddat kene beno motka cadure mo lamma tu takke takke mea active kiyan association yo cundaanita kullu cadi umaane kata barito fan irgay. Awesa carra clôture ka kaana henin tirwa cundaanita umaane ke tiyak raacisana gidaxanahay. Tamah nanu camalla ma cundaanitak fannet ay mustarih kedde. O gira kan ku akene kale. Daawuk elle cabor bimay saddaga kinni tanimi Muxubbo Qadar Waabari hasaki maxsetan Sudan daktaral kinni rabtimi gannagiyo rassi fannaaneniki middige fannaanah yanna Maxamed Adan Dugsiyek barraktin tanimi. Gannagiyo Muxubbo Qadar Waabari sanat 1959 tooboke addunyal namma dhayloke ket bur cabba kinni cabtemi. Tetraballe benih yanini kel badaltay bulli ketay sabbi taamtah yammar tacziya farmo kinni ta tursaanamay teyti Rabbe yalla addunyak taysi akeera keti cay tetik raaci yambranih mara. Iimaan ke sabri cay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rassi daagu calam daagu fan kinni tabennamuy calam daagu cadda fukotni habto ka takkel assi kinni lih getim tamay ye assi calam daagu kum cani tabbadin. Yeye sacadayo fiiruku Afrika kinni kaka cedemisennamuy toho erde Kongo ho rasulu Ebolaha biyaka yewceek gamadala dayle caagiday taway abaanah yanini gaadle toho bohoyt kinni culusah tanima. Amaana sinna kinni tamakkele taama sinaamak akaha abolaysaanah yaninimi sinnil caraka gaadile tawaya tamaha abaanaha yaninimi galli maruku caafiyadda cadisah tan OMS eddaha tugaxteki si tokkeli tama Ebolaha biyakaya abukuyeh yanih tugaxtek laxtam keti yakkeh yan amari kinni edde rabeteh sugtemi tama biyaka gaba kallehi taha kodurnumut ummatabay ayyunti inkih kak ureenih iyenim yekkelenih yanin wacdi widirihi garxit sinam cabeh kinni cusbaddaha yewceh yanimi maggo maraya biyakitak sugeh yanihi bolke sidox yakkeh yan amray biyakiteh yaniki laxtam ke sidoxu tama biyakah rabem kinni edde yaabaanah yaninimi tahna cadsadda kinni iyanah yaninimi galli maruku caafiyadda cadisah tan edda akaadu tama biyaka tawaya garxi kinni rasuy ayyuntay galli maruh edda inkih edde yibdeenih yaninimi tohummaya tawaya tugaxteki madabitte kaffakeni tama biyakah goxlot edde uktena. Tawaya tugaxteki dabbo mara wagittah tanimi kinnihiye dabbo maraha tugaxteki taway cusbaddaha sisil rasu kinni cule ken kalaanah yaninimi tokkel elle tawaya Tiliyan rasu kinnukuye Tiliyan cukumat isil caraka tama mari tetrasu culah yanim kaadu moggoltay toh cina kinni edde garasseh tanimi tohu gamadala tohut HCR dabbo mari caagida agarisse haytah tani galli maruhu kaadu edde anuku sissikuku amri kinni iye ceenih yaninimi toh Erupaye Tiliyan edde tanih tanike Tiliyanah inkih kinni toh essereenih yaninimi usunu 50 yakkeh yan amari amulka keenih yan amarkabaye toh sinni rasuku Aman waytiyyi gura waya yasaysinah kudeh yan amara kinni iyyanah yaninim mangihi bolke 50 yakkeh yan mari tama markabak amul enniyah yani sinni laqarak oobe kinni ken kaleenih yaninim kah naargenata waqtitte maggo mara kinni sinni rassuku kudaka baaruku gabbi laqarak tamaateh iroffan irobaffan geddah tanimi tohummaya to safara nabam kaadu kadda gidbaabina kinni illeh yanim saqaadaya. Ella cabuhu Aaziyafan kinni gerennomuyi Rohingya kinni ette yaabennom tawayah tuqacteki kadda soloy macarleh tani kinni gerseenih yaninim Rohingyayi to solo elle abeenih yanin arxala usunu cadli kinni essereenih yaninim. Ken rassulu kah naargenah toh Birmaani rassu kinnukuyi usunu dago mara kinni kah sugeenih yaninim Islaan diini illeh yan mariyi tokkel cande madabat gano abeenik gamadala Birmaaniha cande nabam kinni toh du'u gutteh tanimi tama ayyuntak saadisi yakkinni edde ukteenih yaninimi toh duma caalamala tumbullem hinna ella cabuh sanootayi toh ko geraka tawaya tama mari baaruk elle yawqeh yan arxala Bangladesh rassu kinni usun elle yaninih yaninimi tokkeli Kutupalong deqsittah tana makaafatala madab kinni keneheenih yaninim dabbum mari madabay koonqkak iddeqehaanah yanini tohummaya tama mari abeh yan sololu nee wadayi nee matara kinni iyyenih yaninimi galli maruhu macarleh tana farmu kinni ruubeenih yuktubeenih yaninimi toh kah kin to farmuh tuqacteki ne tekkeh tanimiti nanu cadli kinni esserahnanih iyyaanah yaninimi tohummay usun galli maruhu ruubaanah yanin farmulu tamahka tibbi minnay tamah kaadu hawwillem hinna kulli waqak kassiisennu kinni iyyenih yaninim net abeenih yanin saadisiya. Kul salagadegeye Asiya, kul salagadegeye katatak sugteetantu buku habari dhagukne tufenta migdet ne kadele bar mucuk racay kaso. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.